Ahoi! Seekord ei ole päris tavaline saade. Seekord on natukene siis kurvema alatooniga video ja ma pean teile siis kurbusega ütlema, et meie pikalt ehitatud Cobalt, mis sai lõpuks ka viimasel üritusel Toyotaks ja mitte niisama Toyotaks, vaid Toyota Camryks G-ga ja I-ga ja Ä-ga, siis käis siis sellel ajal, kui mina Hispaanias puhkasin, käis siis Tõnise ja meeskonnaga Haapsalus starti harjutamas, prooviti siis kohalt minekut ja kolmandal korral siis, kui auto kohalt ära läks, tekkis seal väike kõhklus jälle roolis, tõmbas gaasi maha, pani uuesti peale ja see auto tegi väikse upperpalli. Ja õnneks kiirus oli seal alla 100 kilomeetri tunnis ja midagi väga tõsist ei juhtunud. Vigastus on sisuliselt kosmeetiliselt välja arvatud, siis mõned võib-olla detailid nagu see turbotoru ja siis siin kerekinnitused ja asjad. Ja loomulikult kogu see kere ise sai siis tegelikult omajagu kannatada. Õnneks turvapuuri osa kõik on okei. Rehvid on käinud siis natukene küljega mööda asfalti ja siit on veidikene õõrunud ja mõned siin kerekinnitused. Kõige suurem minu jaoks ongi kõige suurem probleem ongi olnud see siis turbo ise ja turbo enda siin kinnitused ja summuti, mis on siis vaja siis korda teha. Ja loomulikult siis juhi ego ja enesetunne. Jumal tänatud, tervis täitsa korras, mitte midagi ei juhtunud, sest hoog oli väike ja autod on turvalised, aga ego sai kindlasti laksu ja nüüd on vaja seda hakata uuesti turgutama. Ja siin tekkiski väike mõte, et äkki teeksin mina väikese debüüdi selle testi eesmärgil küll, on ju, et paneks selle auto uuesti sõitma, sest kere on juba värvis ja Kaspre on selle plastikut kõik juba korda teinud. Teeks sellise triki, et see, mis võistlusse tuleb, see Wildcards või? Järgmine nädal siis, selleks ajaks, kui video üleval on, siis on see võistlus juba ära olnud. Läheksin mina sinna rooli, teeks terve võistluse kaasa, paneks selle auto häälde, reguleeriks ära vedrustuse võimsused ja paneks selle auto uuesti otse sõitma, sest tegelikult peale selliseid väikseid upperpalle ei ole kunagi selge, mis siis auto teeb, aga kuna meil juht on veel selles õpifaasis, siis tema käest me seda tagasisidet ei saa ja kui ta gaasiga natuke mängib, siis see auto vedrustus tööle ei hakka, nii et meil on vaja teha A punktist B täisgaasil mõned stardid ja siis seda võistluse raames, kui on rada juba kummitatud, liimitatud, niisama teha ei saa, et suvaline vend hüppab rooli, siis pean tegema ära litsentsi, panema selga ülikonna ja reaalselt võistlema ja selle võistluse käigus selles mõttes on väga hea, et seal ma saan teha vähemalt 4-5 või rohkem starti ja kindlasti me saame selle asja jonksu ja sõitma, sest ma olen täiesti veendunud, et seal on vaja seda vedrustust reguleerida nüüd ja vaadata, kuidas see asi üldse toimib, sest me täna isegi ei tea, kas käigukastid ja mootorid töötavad nii nagu peab, küll aga ühtegi vigastust näiliselt ei ole ja kõik tundub okei, aga never know, eks. Nii et valge auto, kes tahab meie testivõistlust sponsoreerida ja aidata, siis me oleme teretulnud, sest et Ike sõidab kindlasti selle autoga viimase võistluse, sest alguses oli muidugi kõik. See karjäär lõppes ja see amps oli liiga suur, aga ma rääkisin temaga pikalt peale puhkust, et ta sai natukene mõelda ja koguda ennast, nii et on valmis uuesti rooli minema, mis on minu jaoks tegelikult positiivne üllatus, et nii lihtsalt alla ei anna, aga see ei tähenda seda, et nüüd rooli minnes on kohe kõik hästi ja enesekindlus korras ja kohe pannakse A punkti B, siis see kaugel sellest, et see probleem võib natukene olla isegi süvenenud. Nii et vaatame siis, kuidas poisid auto korda teevad ja lähme juba siis testima. No Tõnn jõuab valmis või? Jah, jõuab. Jõuab, jah?
vaata siia. Tõnn teeb jälle tööd. Tõnn on tagasi puhkuselt. Kuigi seda puhkuseks ma ei tea, kas saab nimetada, aga ta üldiselt on pruunimaks on küll jäänud. Väidab, et ta kodus teeb remonti, aga mulle tundub, et ta rohkem veedab aega õues, sest et jume on peale tulnud. Aha. Aga tegelikult ma tulin alla vaatama, et võistlus läheneb ja näete siia, vaata. Kere on tagasi, ma keeran kaamera ringi. 1, 2, 3, 4, hops, näed. Nüüd hakkab kibe töö, siin on vaja kõik klaasid uued ehitada ja Reno on meil siin abis, vahetab rehve, sest et siin selle väikse kukerpalliga sai üks rehv natuke viga ja ma mõtlesin, et lähme siis vanade rehvide peal tagasi, millega ma olen testinud ka, et töötab, need kulunud ei ole. Mis see nüüd on? See on see uus või? No see on see, mida on vaja välja vahetada. Okei, sellega on korras. Aga need on need, mis alla lähevad. Nüüd ma pean ära märkima, kumb läheb kuhu poole, et kumba pidi ta ringi on käinud. Kas mina tean seda? Ma hakkan siin uurima asja. Hästi! Nüüd on mõned päevad saanud siin möllata. Esiklaas on välja lõigatud, küljeklaasid on valmis, uuste omad, tagaklaas on valmis ja see on ka külles. Seda ma saan tegelikult näidata teile. Siin tema on. Rattakoopas on, paneelid on tagasi pandud, kere on kinni, Tõnn möllab siin praegu, ma saan aru, massilülitiga ja siis sai turbo õigesse kohta Magnusega, aga Magnus on meil driftil ja sellepärast siis Reno aitas mul need klaasid valmis lõigata ja teha ja värvida ja seal oli omajagu tegemist, nii et aga lõpptulemus on hea, selles mõttes on okei. Et praegu ei ole midagi ette heita. Praegu ma saangi näidata tegelikult seda esiklaasi teile ka. Esiklaas on siin. Esiklaas on siin. Esiklaas on meil valmis, see on nüüd värvitud, ette valmistatud ja kui Tõnn annab loa, siis me paneme selle ette, sest et tal on seal ees nina juures veel natuke reguleerimist, et uksed külge sobiksid. Nii kui te teate, siis tuletan teile meelde, et oli väike kukerpall selle autoga ja siis mõned nipet-näpet asjad on vaja siin nüüd uuesti paika panna. Aga hakkame tööle ja teeme ennem, kui võistlus hakkab, teeme siis viimased ettevalmistused. No nii, kes tuli? Sõiduks või? Noh, tšau, kuule õige särk on ka seljas. Jah, ikka, mul muid ei olegi. Ühesõnaga, sa tuled laupäev vaatama või? No ma proovin tulla, jah. Juba ma midagi hakka, no võib-olla praegu. Võib-olla ikka tuled, jah? Pühapäeval ütlen pigem. No tule siis pühapäeval, siis ma teen Eesti rekordi. No proovime vähemalt. Aga ei, me praegu siin, nagu sa näed, ei ole ta koos veel. Veel päris hästi istu, aga noh, ega ta nüüd kõige parem ennem ka ei olnud. Ta uksed ei taha hästi ette istuda enam.